Kombatí kriminalidat na maneranan diferente, si mi por yam'é asina, dor di hasi uso di teknologia. Pa nos ta hopi importante, ta ankrá tambe den nos vishon i den nos maneho di parti di ministerio. Setar tabata un eskohensia lógiko pa nos, si mi por yam'é asina, pasobra den pasado hopi bes kaba tin intentonan a wòrdu hasí pa por kristalisá e tipo di proyektonan aki, pero nunka nan no a wòrdu konkretisá por kompleto. Semper tabatin sierto retonan. Ora nos a wak e track record di Setar, kaminda ya kaba pa kompanianan ku ta wòrdu identifiká komo infrastruktura vital, manera aeropuerto, e magnitut di e proyektonan ku nan a ehekutá ya nan i ku éksito, pa nos tabata lógiko ku nos lo kier bai di akuerdo ku e oferta ku nos a risibí di Setar. Pa diferente motibu. Mi kier agregá tambe, ta un sistema ku por keda amplia, pasobra esaki ta fase 1. For di ministerio e plannan ta kaba pa bai pa un fase 2 i un fase 3 despues, pa asina práktikamente na tur lokalidat stratégiko na Aruba bo por tin e kameranan aki pegá. Banda di esei, na mes momento tambe, na komienso di yüli, for di ministerio, nos a instalá un komishon tambe, ku ta bai sigui monitoreá full desaroyo di e proyekto. Pasobra promé ku e proyekto ta full kla, m'a komprondé ku ta 6 pa 7 luna, es desir, nan ta keda monitoreá esaki pa perkurá ku ehekushon lo ta eksitoso, pero na mes momento tambe e komishon aki huntu ku Setar lo sigui wak fase 2 i fase 3, pa un bes ku fase 1 ta kompletamente ehekutá, por sigui mesora tambe pa fase 2 i konsekuentemente pa fase 3 tambe. Mi kier gradisí tur e trahadónan di nos ministerio ku a hasi esaki posibel den un tempu relativamente kòrtiku, pero tambe mi kier gradisí personal di Setar ku huntu ku esnan di nos ministerio a perkurá tambe ku awe nos por firma e oferta, nos por firma e ministeriële beschikking tambe, kaminda ta aloká